ជំរាបសួរនឹងសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាខាងនេះយើងវិលមកសិក្សាមុខវិជ្ជាជីវវិទ្យាតាមប្រព័ន្ធអនឡាញដែលយើងនឹងសិក្សាខាងនេះគឺនៅមេរៀនចំពុកទី3កោសិកាមេរៀនទី1រូបគមកោសិកាតចប់បាទតែយើងនឹងថាការពីសប្តាហ៍មុនយើងបានរៀនតកតងនឹងចំណុចទី1ធំនៃមេរៀនទី1នេះគឺរូបគមកោសិកាដែលខ្ញុំយើងបានសិក្សាអំពីភ្នាសាលីឡូភ្នាកោសិការឬក៏ភ្នាស៊ីតូផ្លាស់ ហើយក៏មានរៀនតកតងនឹងស៊ីតូផ្លាស់ហើយបន្ថែមពីនឹងទៀតក៏យើងបានសិក្សាអំពីធាតុកោសិកាមួយចំនួនដែលស្ថិតក្នុងស៊ីតូផ្លាស់ហើយវាគួយអូលហើយនឹងបន្ថែមពីនឹងទៀតគឺស្បាយយោអញ្ចឹងថ្ងៃនេះយើងចូលទៅខ្លឹមសារមេរៀនថ្មីប៉ុន្តែមុននឹងចូលទៅខ្លឹមសារមេរៀនថ្មីគ្រូសូមចូលរំលឹកនៅមេរៀនតាក់បន្តិចលោកគ្រូក៏មានសំណួរមួយសួរថាអាកតាឬបង្កនៃសារពីកាយភេទរស់ជាអ្វី ហើយលោកគ្រូក៏មានចម្លើយជ្រើសរើសចំនួន4ទី1គឺធាតុកោសិកាកោសិកាជីលិកាសរីរាងអញ្ចឹងលោកគ្រូឲ្យពេលប្រមូលទាំងអស់នេះទៅយកពេល10វិនាទីសម្រាប់នៅសំណួរមួយនេះថាតើចម្លើយមួយណាក្នុងចំណោមទាំង4ជាចម្លើយត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងចម្លើយត្រឹមត្រូវគឺកោសិកាបាទអញ្ចឹងឯកតាគ្រឹះនៃបង្ករបស់សារពីកាយភេទរស់មិនថាបាក់តេរីមិនថា រុក្ខជាតិមិនថារូបកជាតិមិនថាសត្វតូចធំសត្វតែមានឯកតាគ្រឹះបង្ករបស់វាគឺជាកោសិកាហើយបន្ថែមពីនឹងទៀតលោកគ្រូមួយសំណួរមួយសួរថាតើធាតុកោសិកាមួយណាដែលមានតែចំពោះកោសិការុក្ខជាតិអញ្ចឹងលោកគ្រូបានយកធាតុកោសិកាចំនួន 4 មកគឺមានវ៉ាគុយអូលឧបករណ៍កូលស៊ីមីតូកុងត្រីហើយនិងក្លោរ៉ូផ្លាស់អញ្ចឹងលោកគ្រូក៏បានពកពេលឲ្យបងអូន 10 វិនាទី ផងដែរ អញ្ចឹងខ្ញុំចាត់តាមគិតថាចម្លើយមួយណាក្នុងចំណោមទាំង4ជាចម្លើយត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងចម្លើយឲ្យត្រឹមត្រូវគឺក្លោរ៉ូផ្លាស់អញ្ចឹងក្លោរ៉ូផ្លាស់នេះគឺមានតែចំពោះកោសិការុក្ខជាតិប៉ុណ្ណោះហើយបន្ថែមទៀតអាចមានចំពោះកោសិកាបាក់តេរីឬប្រូតេអ៊ីនមួយចំនួនប៉ុន្តែចំពោះកោសិកាសត្វគឺអត់មានក្លោរ៉ូផ្លាស់ទេបាទហើយលោកគ្រូមានក៏មានសំណួរមួយទៀតសួរថាតើល្បាយយោក្រុមសូមតាមទម្រង់ជាអ្វី ហើយលោកគ្រូក៏មានចម្លើយជ្រើសចំនួន4ដោយចំនួនមុនៗដែរគឺមានប្រូតេអ៊ីនតាលីឡូអាឌីអិននិងខ្លាញ់អញ្ចឹងប្អូនចាប់តាមគិតមកថាតើចម្លើយមួយណាដែលត្រឹមត្រូវបាទគេបានសួរថាតើល្បាយយោផ្ទុកក្រុមសូមក្រោមទម្រង់ជាអ្វីអញ្ចឹងចម្លើយឲ្យត្រឹមត្រូវមួយណាគឺ ADN អញ្ចឹងនៅក្នុងល្បាយយោគឺក្រុមសូមមានទម្រង់ជាសរសៃឆ្មាឆ្មា ហើយវាកើតចេញពី ADN ហ្នឹងគេហៅថាមានទម្រង់ជា ADN អញ្ចឹងយើងចូលទៅមេតិការនៃខ្លឹមសារនៃថ្ងៃរបស់យើងគឺយើងនឹងសិក្សាចំណុចទី 2 ធំគឺការបន្តពូជរបស់កោសិកាហើយបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអាចរកខ្លឹមសារមេរៀននេះនៅក្នុងសៀវភៅសិស្សទំព័រទី 188 ដល់ 191 ហើយវត្ថុដំណងនៃមេរៀនរបស់យើងគឺទី 1 ក្រោយពីបញ្ចប់នៅមេរៀននេះបងប្អូនអាចមានសមត្ថភាព បង្ហាញពីការបន្តពូជរបស់កោសិកាបានយ៉ាងច្បាស់លាស់ទី2គឺបកស្រាយពីលំនាំនៃការបន្តពូជរបស់កោសិកាបានយ៉ាងបោះក្បាយអញ្ចឹងយើងចូលទៅខ្លឹមសារមេរៀនរបស់យើងអញ្ចឹងតើតោងជាមួយទី2ការបន្តពូជរបស់កោសិកាអញ្ចឹងលោកគ្រូក៏មានសំណួរមួយសួរថាតើកោសិកាបន្តពូជយ៉ាងដូចម្តេចអញ្ចឹងចំពោះកោសិកាគឺវាបន្តពូជយ៉ាងពីម៉េចពីនឹងសិក្សានឹងចំណុចហ្នឹងតែយើងត្រូវថាថានៅក្នុងសារពីកាយើងពេញវ័យ បាទនោះពេញវ័យគឺកោសិកាមានប្រហែលចំនួន30គុណ12ដែលវាស្មើនឹង ហើយបន្ថែមពីនឹងទៀតគឺសារពីកាយយើងធំធាត់បានបាទដោយសារតែមានការកើនឡើងនៃចំនួនកោសិកាហើយការកើនឡើងនៃចំនួនកោសិកានេះគឺបណ្ដាលមកពីអ្វីគឺបណ្ដាលមកពីកោសិកាធ្វើចំណែកបាទធ្វើចំណែកជាច្រើនដងមកតបន្ទាប់រាប់សិបដងបានបង្កើតជាកោសិការាប់សិបលានកោសិកាហើយបង្កបានទៅជាសារពីកាយមួយពេញលេញហើយក៏គ្រូមានសំណួរទៀតសួរថាតើកោសិកាធ្វើចំណែកយ៉ាងដូចម្តេច បាទអញ្ចឹងចំពោះកោសិកាគឺវាធ្វើចំណែកតាមរបៀបគឺកោសិកាមេវាបន្តពូជដោយចែកខ្លួនបានជាកោសិកាកូន 2
đại miên lạc là đôi khi bạch bạch tờ nắng cao sạc cả mì bà tuy nhiên bạn khơi thá cao sạc cả mì muối bạn phơi chậm này chai luôn chỉ phí hai vị bằng cát ban cao sạc cả côn tí đại miên lạc là đôi bạch bạch tờ nắng cao sạc cả mì hai cao sạc cả côn từng phí này có đôi khi đà bà trong bàn thay mình tiếp thay chai luôn bạn đi cứ cao sạc cả mì muối chai ban cao sạc cả côn tí này cứ kể hạt thá chia chậm này cao sạc cả lút lụa bà hai chấm pua chấm này có scan luôn đấy cứ việc lập vật tư tam đồng đồng mỗi cái hàng tháng mi tổ bạn những chấm pua mi tổ đấy cứ vi chai chẳng mấy cứ cao scan mấy bạn cái bàn cao scan cốn tam vậy cả chai là vài vô bạn cả chai là vài vô này cao scan mấy chỉ phí còn toàn mà tiết viên là người kế bắt nữ cao scan thằng tí nít đòi chấm này si tục lại hai ba mong cá tới chia cao scan tí xe như thế cứ chia cao scan cốn đã miên là nặng đôi tần nâng cao sạc mê đàm bạn đôi khi áo dùng lấy thá mít tâu chia là nằm mối đá là vài dố cao sạc mê mối chạy bá là vài dố côn tỷ mà sau đó tần nâng ở với đề cửu ban này dễ môn mình chẳng bạn hãy chung phua chùm này cao sạc cá nơi khăn ông rụt thiết co mình có cái cao sạc sạp đá con đã biết khóc mùi chùm nốn tẹo tôn nâng chùm nãy xí tục lạc bằng nọ chân chùm phua cao sạc rụt chiết cứ miếng cao sạc mê đa muối hai vị cưng khơi hai mảnh cứ vía phơi chậm lại là vài dầu chụp pí mà hai một tơ ma tiết cứ vía bằng cát nơi bằng muối làm bấy khăn chai cao sạc chụp pí là thôi ai vì mình lại là khóc nia pí chậm lại cao sạc sạc đại bằng tiền này cứ việc cát chân pí chiết xà lì lố mà tại việc khăn chai cao sạc chụp pí hay bằng cát mang chia cao sạc pí xin khỉ cao sạc trong pí này miên po là miên xong tàu bạn bư miên lẹ cả nạc đôi khỉ bạch bật hai cái việc đôi cho nâng cao sạc gà mê để cứu ban giấy khăn đàm chẳng ok chân bằng thai vì năng tiết cứu cho nâng mạch bằng toàn đá hai cái ban su tha hát ở vấy ban chia cao sạc gà chăm bạch thơ ca bằng tòa bùi hát ở vấy cứ mù hát là cao sạc gà chăm bạch thơ ca bằng tòa bùi cứ đầm bấy thơ ai xa ở bên cài dương lùa lùa thông thuận ban đầu hạ hai bị xét khăn nông tàu nạc ca chia âm bì dòng vì hai chiên nạc ca luôn luôn làm bồn nút cứ cao sạc dưỡng phô chậm lại lươn này mà thôi chậm lại hốt là bàn chia sạp bên cài mùi bênh vậy mà mình là nạc bênh lĩnh miền đai miền chương miền à vị vẹn xem xến và bênh lĩnh mà cứ đâm đòi sát tại ban màu tí cao rồi cá phơ ca mà tập bút hơi phơ chậm lại chia bằng to bằng tuộc rót sập liên đồng hai chậm qua xa sạp bên cài bênh vậy bạn cứ làm non này cam là bôi cho bạc cao sạc nó nới tay rồi bắt tay bằng tỏ bằng tay vì mình là cả nạ dư chén dương nới làm nạ ca làm bốn rư có nơi làm nạ ca mình tuân pin vậy pro ý kế nông làm nạ ca làm bốn nó cứ đầm bay kì mua hạt phôi chậm lại lớn cứ đầm bay bằng ca tới chia xa pin cài mũi hai nông làm nạ ca đem tôi mình với cứ dùng chập tam thôi chậm lại ở bàn tra đón luôn lo ở chân lụt bên bà ở xa bên cây dương rích thông thoát đồng bấy ở dưỡng chiên tạo đó rõ phía bình vậy để được chết vừa ai nơi bình vấy cư xa bên cây dưỡng mình lại cả nạc ca bằng to bút này cao sạc vì mình lại cả nạc đang dư bằng tịch mà bằng tay mình dư bề tế hay bằng tay mình đang tiết cư chỉ định vật ngày cao sạc ca dương cha cha cư dư tràn được chia cao sạc ca ai bị đếm là lực bạch bạn viết tay tại trợ bàn ngô hay có viết trợ bàn chùm nú tại cao sạc ca để bàn phơi ca bằng tàu pu để bàn phơi chùm này nắng mau chùm nú hà để bàn ngô bạn chẳng được gì mà bàn khơi chẳng là lực bạch và dương về để dương ngồi tớ bạn dương vô sạc bu đọc mau trên nơi cùng nô cao chùm nô được chạy thật ai lắng tam bích viên bên dịch ai tì ví cứ chia cùng nô đã bàn mau pi cùng tí này cao sạc ca ấy bị đen tại ngọt nè là bây giờ ngụy tức máu với thua à cũng nó tăng hóa cao sạc ca để ngọt nó bị chất âm rít bây giờ đau vì chênh máu cứ bị chênh từ tám tức từ tám sẽ bù nè bạn đi cứ chia một hết đá thua chia làm năm này cao mà tôi bỏ cao sạc ca cứ bị làm năm là bạc nè cứ là bây giờ bình với vía ớt thôi chừng này rồi ha lươn đi còn là thôi chừng này đầm bây chua chô nó cao sạc ca cha cha rồi còn thôi chừng này lũ loa mà định miệt tích tôi chiên cả dương nữ vây của mà nhưng ok ngày nắng dương mình tập nắng hai cầu cứu mình cái cà muối ở phần đá
chúng một tập thì bọn bạn mới bị đầu ní bọn bọn anh mình là tiếp châu thuê nơi sầm núi để các bạn đại ao ní tam giờ lính cứ có bọn a scan chỉ bà code làm bài châu tam browser hay bọn a châu thuê hay xôm bọn vô cho tụi đại thuê nè xôm mơ sầm núi mui hay cái xua dạng mấy dân cua chơi chơi chậm lại mình nè hay xôm vô cho tụi đại nông ca thuê bà hay cái cứ xôm ở con hay xôm bình trầm nắng គូក៏សូមជូនពរឲ្យបងប្អូនអស់គ្នាមានសុខភាពល្អនិងជៀសផុតពីជំងឺផ្សេងៗបាទគូសូមអរគុណក៏សូមជម្រាបលា